están haciendo, socios? Pues hoy vamos a jugar Free Fire. ¿Estás sabiendo lo que yo? Ah, ok. Bueno, vamos a jugar. Chumba arma. A ver cómo me va uno contra uno. Tan, tan, tarurururu. Sí, bueno, estos días vamos a estar subiendo cosas, contenido, melo, melo. Entonces, vamos a ir subiendo poco a poco. Pues vamos a ver cómo vamos subiendo y eso. Defy the rules and break the chains! Have it shall run free and start the world into chaos! Con Valencia y yo soy yo, pero con Valencia yo creo que para que sí debe ser bueno, pero vamos a ver, es como vendió lo que BMW de él, vamos a ver si compramos un BMW 240, vamos a ver. Listo. Está de disparar. Venga. Último uno. Hoy. Procurando. Have it shall run free and start the world into chaos!
meses, 4 años llevo jugando. Mano, me falta poquito para subir al huevón, me falta poquito para subir a diamante. Oh, heroico, heroico. Sí, no me olvidó. Pero bueno, vamos subiendo poco a poco. Vamos a la mano. Ya vamos a ver. Vamos a ver aquí. Entonces vamos. Vale. Encontramos. Ahora en el juego. ¿Quién entra? Vamos a ver quién entra. Sí. Bueno, el que quiera, el que quiera seguirme, el que quiera jugar conmigo, a casa mini Coral Sur, se lo pueden ver ahí. Juego pues todos los días, no, pues juego solamente los sábados o domingos por la noche. Entonces que me tengo que unir a un equipo PR Team.
Defy the end the chains. Es hora del show. Dirígete ahí. Havoc shall run free and stir the world into chaos. ¡Cuidado! ¡Hay un enemigo cayendo! ¡Ya agarré arma! Sígueme. ¡Ayuda! Buen trabajo. Gracias. Gracias. Havoc shall run free and stir the world into chaos. ¡Ayuda! Buen trabajo. Buen trabajo. Gracias. ¡Ayuda!
Havoc shall run free and stir the world into chaos! Dirígete ahí. Necesito equipamiento. La cámara escondida se abrió. ¡Me están cazando! Sígueme. Entendido. Necesito munición. Sígueme. Entendido. Necesito equipamiento. Dirígete ahí. Gracias. ¡Vamos por el arsenal! Sígueme. Entendido. Dirígete ahí. Sígueme. Sígueme. Sígueme.
Sígueme. Asesinato doble. Gracias. Havoc shall run free and stir the world into chaos! ¡Ayuda! ¡Dale con los sentidos de choque! Enemigo a la vista. Sígueme. Sígueme. Entendido. ¡Ayuda!